Gopola tsatsing le leng le le leng gore o nku e hlokang modisa ya molemo. Modisa ya molemo o hlokomela dinku tsa hae, mme o tseba tsohle o di hlokang. Modisa wa hao ke Jehova. Ikokobetse ho Jehova ka matsatsi ohle. A re rapeleng. Jehova ke modisa wa ka, nkeke ka hloka letho. O mphomotsa makgulong a matala, o ntsamaisa pela metsi a kgutsitseng, o hlabolla moya wa ka. O ntsamaisa mehlaleng ya ho loka ka baka la lebitso la hae. Le ha nka tsamaya kgohlong ya moriti wa lefu, nkeke ka tshoha bobe le ha bo le bong, hobane o na le nna. Lere la hao le seikokotlelo sa hao ke tsona tse ntshedisang. O teka tafola pelaka pontsheng ya dira tsa ka. O tlotsitse hlooho ya ka ka oli, mohope wa ka wa kgapatseha. Ruri lehlohonolo le mohau di ntse di ntatela ka ditshiu tsohle tsa ho phela ha ka, mme ke tla nne ke hlole ka tlung ya Jehova ka mehla. Amen. Tsatsing lena o tlotsitswe ka oli, eo e leng moya o halalelang, moemedi wa hao, moruti wa hao, nnete le bohlale ba hao, mohope wa hao ruri wa kgapatseha. O jwalo ka mosadi wa mohlolohadi ya neng a na le pitsana e nngwe fela ya oli, empa ka tumelo o ile a tlatsetswa oli e lekanang dipitsa tse mo lekaneng tsa matsatsi a hae a ho phela. O mohlodi ka ho fetisisa. Amen.